Whatulo atu Highness princess. Puke ai Faiga maari e koe ni. Ke whai ai beha tau lotu. Pea kou kore whakamore atu. Tuku pe mua ke whai beha tau hiwa. E ki himi peka vespe taha. Highness princess ko maha ko mita pe e te au pe me feitu uni o koe toka anga ai o whaiwhikau world alori o ke taha o e nau ngahi himi e kau mua ki misnare na nau tuku mai maa tonga ko hono taha nima o e himi ke tau hiwa pe ai iha vespe taha nai hau mo si su ai lotu le rei pe o ku kau to tonu ki he lau maari e lotu le le o ku kau to no ki he lau maari e ki he lau maari e o sisu e koe ai o la ke ino i kotoa e o tua mafi o ko kei kai utungaki aha tangata pe me ngahi mea whakatupu ai a Fiona ko ngahi le rei pe moho o alo ofa o mau whakamooni ki ho alo ofa ko ia i he ahoni kei whina ngalo le lei ai a Fiona ke hoko pe ai whahinga o e tangata ko e kalauni o ho mea whakatupu pe koho i misi o ku kei ai pe ia teki mautoro. Pe hoko mai ai kaunanga ko eni ko fua o ho mau mana wā pe ko mau riu pe mei saione whahu aho o kaunanga ke sinoha mai o e a Fiona pe mo siasi ke whai ai aho no tauhia ke au sia aha o tala o wha koe moi o tā ngata ko mau whanongo pe ki hono whakahino hino aha o e papitai so whai ai ho mau whakawhehoko taki pe mo ngau e fish mua ko whai e ho alo ki ho mau mamani ko eni a ene pekia a ene whei lau
Pea mo ne toi tu. Pea Faiga Maria I ki mautolu whahinga tangata. Kia mo ui o ku fo'ou. Ko mo ui o ku tākaua mawai pea mehe a Fiona. Kakahono kamata aini. Ko koloa o aho. Lau Marie ai tahine princessi. Angelika Lātūfuipeka Tuku'aho. Mea I he kātoa ngani ke kei whakamahino. Whanua monu ia tonga. He kohono o tua kosi hova. Pea koe koloa ia ai tonga. Whepe ha wheitu I he mamani koeni. Ka kua whakanofo pe ai moto. Koe o tua motonga. Aho mau tofia. Pea fish mua foki ai. Hono toe whakamo ui. A ngahi tuku whakaholo oi whonua. Mau whanongo pe. I he pui tua. Oho o kauna ngā. Ko nau whinangalo ia ke toi tauhia. Ai whekau aki. Pea moia koe na I he kamata. Tohu ia ka o maa tu I manua. Kamata ai e laine ha tui. Kano ku polu o tonga. Tuku whakaholo mai I he tuk ngahi toi. A o mai kia mumui. Moane taritari e kau la masa e he tau tawhitu hiwango fulu mawhitu. Pe hao mai ai pe tuku whakaholo ko ia. Ke hau e whonua. Papu taiso tau tawalu tolu taha. Pa koe ni o tua kei tauhi mai pe e haa tui. Moho nau ngahi hakoa e tuku whakaholo le lei ko ia. Ke tā ke kina ki mautolu ke mo ui. Pea mo apasia o tua. Koe o tua e mau whakawhetai ki ho awhi o. Ma whineik whaiwhakau. Moha whaiwhakau. Pea mo e sia sie pea mo e kāinga tonga kotoa pe. Ko mawolo walolo mai. Ke malumalu e whare koeni. O tua mafi o kumaulotu atu ki ho awhi o. Ko ilo e ko hiki. Ko te pire e ko teu. Maulotu atu lau maari e maa oni. Whai tāpu kina nge mua ia. Ilo ai e tahine princessi. Pe ke whine eik whaiwhakau. Pa mauto inas katoa pe me iai. Pe riu mai hangahi monu mo hangahi tāpu aki. Whakafou mai. Mau mai haiwi malohi pa moi mo ui. Hoka taki mau ngahi whatongia. Tari mea e maulotu pe moi hu. Whai koto hake pe he wafa o klai si su. Koho alo, ka koho mau whakamo ui. E meni. Remarkable. No, they found it. See how about it is. I know.
hungry. Yeah.
Watulo wat. Tapia mo hawhio e tau tahi o tua tau tonga. O tua ko e tamai. Ko e alo mo e lau maari maanion. Ia tapia mo no aho tapuni. Tapu pia mo e i tahine. Princess Angelika, Lātūfuipeka, Halaevalu mataaho, Tuku'aho. Koe tahine Princess o whina o tutonga. E moto i rei ahi pia mo bunga. Hei lala, fui tahi o loto plus. Tapu pia mo e whanau mo i makapuna hou eiki. Tapu kia tauwhia e ngongo, whaifua ki uru. Kai o maa whitong whuka, mereni me. Moha matapure. Tapia mo e neik whaifkau, ona e ngau e mamawha e aha koeni. Kai o maa e kau tangatai whaifkau. Tau whio e hawhangani. Pia moha lotu. Patap Magea ki e i pewhine ona e ahoni. Soli'ai. Kai o maa e neongo mātua, so sa e pauvare. Rolo a tonga. E moliana. Patapo atu ki hongo whamiri. Tapu ki e setu ataka e mai siasi. E ko whatapo e mo e sola mo i bulangi au mai maheni. Tau walolo i he pare koen. E ia ko e malari. Ai katoanga tūtai mo whalau maari a koen. Mono baptais. Ia mono whakahu e ki kaunanga koen. Ki e sias tapu e ki. Hage ko ia na tau mata i sayone. Pea ko tau te au sia mai. Ai potu koeni. Pea mohono malari. Pamone more pe tau whia e ngongo. Ai maa whitong whuka. Ko tua peheni e motua koeni. E talango fua. I e tūtūni ko tuku mai. Taim te tau ko lawei. Ko tua ngā. Ko kui tua mamao. Au pito. E kātoa ngā ha koeni. Tahine ko e ki motua paipui penia tonga poesia ka maa risate. Ma te alona. E me he tōko pouwalu. Ko more naga pakia halau te rie. Ai tuku e whakata whakata whatongia ha koeni. Whatongia tuku mai kono lea tari e whaitona. Mōni au pito i kai ai hale ai mo ua. Kwa tatau aki e fia. E mo e haka. Haka ilangi tau mo pata i Latu. Kau ia ko hoa pei tauraro. Kai ngata hano whakahingoa e ki kaunangani. Kwa manatu. Kai tuku whaholo. Kai holo ngātu i o kanong polo. Roe nau whehuhu pia mei hamoa. Kwa koloa aki e lotu whare koeni o sosai a pauvare.
Lolo atonga kai Mariana. Hiki kaunanga koen. Te koe koloa ia ki he family, kari sat mate alona kai Mariane. Maango family, whakakoloa kua ke whai. E kai ngatai, ko ke toe ape i taulalo ka ke mea mai. Teo koe masive siva, ai ki te pire koeni. Ai whawhetai e hifo meilangi i mamani. Ai kai whai haofo ai. I o manatu ofa. Api ko kai tangi haofa. Pea moho. Ki tunga tamai o eiki koen me tunga kaunang. Whaianga pui ai wheitona. Te whawhetai whakakoloa. Whawhetai e awhei tauraro. O koe mea mai. Koe koloa ia ai tonga utai ai hano tatau. E koe lea pe hofonua koloa tonga ko whakamalo. Koe wai kia lea e mo ua. Tai lelei. Ai wheitona. Yo a whei tauraro koe ke mea mai. Whakakoloa. Ai ki loto whare masiwa koe ni. Taim tatau pe tai lelei e. Neik whai whikau kai maa si kau whai whikau. Neik malanga e aha koe ni. Mea moi koloa wholofola. Tau ina sei saione. Whawhetai e mau koloa. Pehe tari lelei kotokotoa pe. Ngo family. Ngai family. Kai maa e maheni. Utau pio i hao pangani. Rapua tau ange pe. Lau maari e maa nioni o tua. E loto i he whio hiangani. Koi au kai iaha lea e moua tahine. Au kai ki lea tari pe ia. O e whio hianga e whio pini. Lewa whahoa kai tawata. Tapu mo e tūtai e aho. Patapu ke heri kia Angelika, Lātūfuipeka, Tuku'aho. Paku kore atu. Tukumake hufanga atu. Talamalu e whanua me lotu. Ka whafonga beha whakamalo. Maina pe koe aho ia. Ko teunga ia, ko kroa ia aho. Hake ko ia. Tau whakatata ia koe ni. Ka nukumua ke whai beha whakamalo. He ko hounga. Hounga ke he motuani. Ai ngai whatongia pa mwerea kua whaia. Tau siwio ke kātoanga. Oi aha koe ni. Lakulu. Whawheta. O koe peke i rea whatalutalu e kātoanga e whai tonga. Tonga whanua monuia. Na wotu aki. Asihova. Ia ku kei tafe. O ku kei tafe sinoi vai. Ai rea ko ia he loto mo loto.
oi tonga. Peo tau whapitai. Me fi af koe ni. Koe mone la gulu. Koe hare mo ua. Ke whafunga toa ka whakamalo. Ka kuongo. Ki e to tolo e whanga kuma. Mahino pe, koe kātoanga koe ni, koe kātoanga ia. Koe kātoanga pe a hifo. Ai kolo koe ia, mo kere koe ia hangata. Whanongo pe ki he takua. A hingoa ta hine koe ni uhinga e tau whatataha. Pe kuhange kua ruhake ia te au. Ko hangata ini. Whamore atu. Kau whawhiewhia e whapkoe ni. Whakamaro atu. La kulu. Hao pe koe ko hinga na hake lotu lere i. Ie whakahivo. Ka koe hao koe ni. Tau whiewhia. Tau whakawhetai. Ko hiko whai ono kei puke. A ngai whanongi a kono kei puke. Ko hiko tau kawai. Pe kai ngatai ua whea. E he wakatapuni. Tau monui ai. Ko tahai e monui a. Olo toi tonga. Ko kei a whea e whalelahi. O tau kau whatamu nau tolu. Pau pehea fia o i whapkoe ni. Whakamaroat. Whakamaroat e whatongia ko tōpe. Ta whio ke whaiwhekau. Moe malanga whakaiki o aho koe ni. Malo no kei tua ki e kosperi ko ia. Nai talu hono tuku mai. Tau e ne uaf e ne hake. Ie kere hangata. Tau lave monu ia e aho koe ni. Whamalo atu. Whaiwhekau. Malo e whakatau sipi. Malo e whakatau lama. Peke malanga e aho koe ni. Whawhiewhia. Pa peke tapa ko tōpe. Mulawa mai aho koe ni ke tau kātoanga whawhiewhia. Ai aho koe ni. Pako whamore atu. Whafonga pēa e whakamalo koe ni ka kuhonga. Ai ofa koe ni. Pa morea kua whai. Pa moe teu e whiaf koe ni. Pa whakamalo atu. Kai whewhe. He kua whea. Ai whiaf koe ni. E wakatapuni. Pe kai ngata au tau monu ia. Tau mahino ai ko tau tonga. Mahino au kei malu. Mahino au kei whakapapa ngai tuunga o tōpe. Tau kei malu e tau kauhi. Ai whonu amo e lotu. Pako iau whakamalo atu. Whakafonga atu a whakamalo. Whakamalo teni ka so saia ka maa hoa. Ta moe owe whine whakafo whakoeni. Tauange. O kui kai koe whakaosi e ni. Ai beha apento te whakatahape ka au. Pawhiewhia. Pa behe ki he. Sioko mātua. Ma te alona. Ka o maari si ate. Mālono kei puke lerei. Ai fohe uri he whanonga au whai. He whanonga muri koe ni. Pako whamalo atu. Whamore. He rea koe ni. Kai mou harea. Ka koe hounga pa moe whamalo atu he tapu ko tōpe. Tauange kei lang pe eiki. He koe mea eu tau whanata ai. Pe neongo pe. Ai princesi ka kone kaunanga ia. O kune mea horo he ngai pureanga. Koe siofaki peha le rei matonga. Pau tau whanawange whamonu ia mai. E langi. A ngai whekumi ma ngai bibiri ko toa pe. O whekumi o kune whai. Tauange. Ke tāpua ki mai. Koe iau kaikahare mo ua. At peha whakamalo. Lewe malanga tau atu. Malo bito.
Latu. Na fai peki mo ia wa fe atu. Ia te ro. Wa fe ai. Mo de programa. Rote ai. Pero que Paula que faz a parede. Agora dá um reca pau do mal de água. Eu tava com o doutor Quando tá bem comigo, o pé do abau. Então, filha, Faiga, quando vai ela, eu vou para a princesa arruma, para a princesa já toma gato. Foi aonde? A princesa que eu ligo, a princesa arruma. Alo. Ko e be mua ke u hao atu he ki whainga maari e koeni. E hufanga atu he whatapu ko au whaki. Taine princesi. Ngari whakawhofo e whotu kou whai e hoa koeni. Hange ko e rea o taka he whanua Tupou pia mohou eiki. Ke he ngā tonga lahi nei whie wholaua. Hei ki tēno ai si mua tuko ewa. Ki motu au whakaho haa. Wai ki tonga ane au o mere ane. Pea o ku meitu e tā hoku mā fū. Tā mai a mere ane. Ti veni, alungua a whai haki I rea. Koe hui, koe aho ko eni, pia mohono alunga. Koe mooni koe tua. Ka kou whatulo atu whamore more. Koe maulele mai pia mo mere ane. Koe mau whanga kui pia mei pere hake. Ko mau api na mau tupu hake ai. Ai au whakatalu ake a pere hake. Koe wāko kakala. A koe ai pe taimilahi kou ki wha a whiatu he whine eiki. Pene tala mai ka te au. O koe ai e ki I tale niti o kou sio. O asi pia mea mere ane. Koe mooni e mooni. Koe tupu na mau whai hake koe tua ki mā tolo. Kana mau kau he tauhi. Ke tama tui pere hake lolotonga. Ene kei hoko koe tui whare ua. Pea koe ngā ue lahia o e mawhanga kui pea mo mere ane. Koe ngā ue e na e nima mālohi e mawhanga kui e ki ngā ue. Pea koe ki fuafua motolori ana e asi pea mi hahake. Koe ki motolori a whanua. Mahalo peku ke whamea ki malanga whawhai e tangata e Palestini. Koe matupu hake pea mea reha uri. Koe matapuri ai tui pere hake. Pea pehe ki a whanua. Koe mawhanga kui ia. Ko ulele mai pe whamare more. So saia. Uhi koe ki motu ani. Whai peha ki ngāwe aonga. Pea pehe ki si awhi mai. Pea moe mea mai ai tangata ai princesi. O ku ware hoku ngutu ke rea. E whai harea o tatau. Pea mo si o mea mai. Koe moone moone. Mau mātā pe. Ai whi mea aki. He ngahi whanua mori he ngā ue. Koe langa. Me ngā ue whanua Tupou pea mohou eiki. Whatawange ki o tua mafi. Hini kei whai tāpu e kina koe. I whai via koe he ngahi ngā ue. O laku ke whai. E ngahi whanua muri ko hiko sia tau whanua tupu anga. Wai o whalahi atu. Pea te au pea mo sepi. Pea he ki a mere ane so saia. O sia mau kainga tu ani. I sia fofonga. Tua o whai ki atu. Malo.
Whatap ke a whia e tol tahai o tua talo tolo tonga. Pea ko tu ke u whakaunga tu i he ngahi tala whakamalu. Whakatap ko to ape. Ko osi whai he ngahi mua ki lea. Kai a tā mo i whine motu ani. Ke whai ha lea whakawhita. Mo e whia noa pe. I he kaweinga e aho. Pea mo e uhinga e aho. Ko e whine motu ani ko e whine motu a wha i te liha anga ia. Ai tahi ne princess. Pea oku kole wha mole mole atu. Ko e tu'upe ko e talango fua. Pea ko whakawhita e hoku lau maali e aha whakakoloa ko e ni. Tau whia ngongo whaifua ki ulu. I he whainga maali e ko ni o ko lele mau kau whakata. I he haofanga e ki koen. Kai lawe noa ia e ki i kaunanga koen. I ngawe pea e ki. Tau whia ngongo ko e uhinga o i ki i whine motu ani. Ko e tuku'anga kuloa. Ai tahine kuini o tonga. Ko e whiwhine lahi taha. Ko kalo laine. Na e maalia musaya loa. Pe na e taha pe aho nau tuonga ane. O sione Filipe tong lava. O ki tupu mea ia whine motu a koen. Pe o kai to tonu ia ke te iheni. Kau hufanga atu he lotu lelei a tau eiki. Ko e kutu upe ke u fia. Na aku nai whanau i peo tupu hake i tonga. Pe na aku tupu hake i he kauwhine eiki. Nei kai ke nau maa huse pānit. Kai tuku mua ke u whakamalu atu pe i he lotu lelei a tau eiki. Ka whai haki tala noa whakatua. Talu e kutupu hake. Mo e lotua ma upe. E hiki loto whale na te tupu hake ai. E ta e hine prinsesio e taimi ko ia o maae tama pilinisi. O luka alala o e taimi ko ia. Mohona whale. Pako kole wha mole mole. He hange ko te ngutu tamulea. Ka koe ahoni. O ku whai e manatu me lie ke si ngai fofonga ko nau mua mua atu. Pehange mai. O ku nau i heni. He momeniti koen. Ke kau whakataha mai whine motu ani. I he fia. He nau wakai. Ki he ola e nau lotu. Mo e nau kole ke eiki ke kau i he whale. O ulu ka alala o e taimi ko ia. Pea mona nas pau. O ko fia. I he kau whakataha i he kainga lotu. Mo e familio eiki. I
Road to Page, pe ke Open Parish. Ke toi whakamanatu mai ke te au. Ai ngahi tu unga whale. Na elele mai mea ai whine motuani. Mo toi whakamanatu mai ke te au koe tonga. He ko lahi e taimlahi ko te lele ato fuafatongia. I he ngahi wheitu ke heke. Ka ko whawhetai ke eiki he hala whanonga. Pea mo e tataki o kune omi o la vea he aha koe. Ko ia pea eki lea tua au whātu. Video. Tukpe mua ke u whakatapu pe au whakatulou mo i haawhanga e kini. Kai ata ke whaiha ki i whakahoha. Ko sio ke ki polo kalama ko hangiha rea whakafokwha. Pea ki mui e rea whakafokwha ko hongo ia e au. Te uto pe au ia. Ko ia papa ko ukore at ka koe. Hanga mua tau te ai o matapure. Ai mai ke mateu teu. Ko i haawhanga ni au kuke. Ka neongo ia. Kai ke tau tupu me he mau masiva tangata. Kai ke mau te lau ha mea. Kai ke mau lau kafo. Kai te mau lau lava pe. Whatulou atu ma tahine prinsesi. O tonga. Kai tupe mua ke whaiha ki lea. Kai ke mahino ia ka au pe koe ha mea ai ke urea. Ka kou sio. Lo tonga e tau te ku text mamere ane ke urea. O whafofonga e ta whaake nda mai. He kou sio na e osilea e ta whaake ne fine eiki. Pea kou pe he, o kai ko hame an ke whaifi au. Lea pe koe a fine e ta whaake ne whae, pea ko mau tolu ai pe. Ka neongo ia, tupe mua ke u. O ataki mape o e fine motuani. Neongo tai whiunga mo i hawhanga. Ko tangata eki, lahia tangata eki a mere ane. Koe whaiwhekau nai lotu, koe tama ia ho mamehi ki tanga. Koe anga ia mau tuu whelawe i. Koe mau lele mai a mau tole aho ni. Koe lele ai whae. Koe hai tau wala pe. Koe tari whai pui pe. Koe ke mau kau matole pangai koe ni. Ka neongo ia, tuku pe mua ke mau kau he pue. He koe malo. Moi whainga mahari o e whanki. O hiki whai pui ai wheitu una. Ke mau lele ai. Ke mau asi ai. Mau hao pe me te pui maka. Tae i loa. Pea upehe mau fie fia. Pea neongo ai ai whainga taa. O hao whanga ke mau tuu ai. Ka ku mau kore whamore more tukpe mua ke mau kau he pue. Pea tukpe mua ke mau hu whanga he aho. Hono aho. Pea moe kolosi o tau whakataha he aho koe ni. Kai ke aha mea e lea whiunga. O te mau popak tala monu ke wheitu una. Ke ngai whainga kotoa ku ke mea holo ai. Mau kei kau whakataha pe moi whanki o hiki koe ni. E tariangi atu ke whai ho whekau. Mau whakamalo ke taha kotoa pe ku lava mai. I he aho koe ni. Tau kau ngā whakawhiawhia i mo whakailonga i. Ai ki baptaiso. O ki kaunanga koe ni o tau whakataha e aho ni. Whamore more atu ka pau kai ke tau e fotu. Ko fotu pe ai whanau. Ko mau loto mo mau lelei taha. Ko ako alupe. Ako lue pe. Ka ko ato ai whakaapa mo oni ka tek mo tol ko toa pe mo i hawhanga eki koe ni. Kau whakamalu malu atu ai pe i he lot lelei a sisu.
ke tau whanonga pe mo ia e a tapu koe ni tua au whātu. Tapu moe o toa, ko nei a whio i hatao lotonga. Tapu moe Highness Princessi, Highness Angelika, Lātūfuipeka, Tuku'aho. Pea kua kole pē, ke hufanga, he ngahi whakatapu, ko osi hono whai. Ke whai atu pē, haki I lea whakamālo pē. I'll continue our speech in English. Apologies. That's as far as the script goes. We give thanks to God for today. Yes, so blessed to have christened our daughter today. And firstly, just want to honor Her Royal Highness, Princess Angelika Lātūfuipeka Tuku'aho, for being here this today. When we received the news from Canberra that you were making your way down, we prepared joyfully, but at the same time, we continue to ask, who are we? Who is our daughter for Your Royal Highness to be here? And so we thank you. I want to thank my paternal family for always being here. Manuosoimaunga, Leila. Thank you, Sinaita, my other mother, Mapu. There's so many names I can go down, and but so thankful that you guys could join us this weekend. Thankful to my mother family who flew, drove, and are all here today. And thank you so much for your help. Thank you for just being the support that we need in this time. I'm very, very thankful to our church family who, thank you so much. Malofa, thank you everyone, our Holma family. Sorry, my speech isn't well prepared, but we're just really, really thankful for everyone being here. Hello, everyone. Sorry, I told Soli'ai that I was very, very nervous to get up here. And he's just thrown me in the deep end, so... But yeah, firstly, what an honour to have Princess Angelika here. And thank you to everyone who has made it. Yeah. Sorry very nervous.
Holo beo ilo prinsesi o feina tonga. Tau whiangongo. Tupe ke whao atu e ngahi tala whakatapu koto pe. Ko whai he pangaini. Tau whiangongo. Ko whai beni he talango fua. E whikau omi. Ke o Moimoi mai. Ia Soli'ai. E whakakato. Whatongi a si. Tau whiangongo kou whiwhia lahi. E whia whakolo koini. Neongo pēa e kau whaiwhekau. Ka koe kau tauhi aho mai takalasi. Ko ia e whanonga. Pē moi ofe whine koini. Koe ngau e ia e ki mautolu kau tauhi aho. Pe koe ngahi takulup kalasi aho. Koe mau tauhi whakalau maari e. Ai siasi i he kahau pēa moi kahau. Mantui koe kau whaiwhikau. Koe pēa e taimi tau e nima. Nau whanonga atu. Waki a angelo koe ni te mau whanonga moia. O pāpā se atu ai a teki mau tolu kau tauhi aho. Ke hau e ui ai o tua ki hene moui. Pako mātu unga ia e rea. Koe aha koe ni. Koe taha ene kau tauhi aho. Ai kolup ke na ni. O ku kau ki ai. Nai fofo ai. Tau tai. Ega kup. Pau keilau maari e tau motu ata. I siasi. Kau hai amo i a Tupou. Pabehe. Ki a toa mau tof. Koe tau hiwa fitu. O moa ia koe tau hiwa ngofulu maa whaa. Koe whatongi ai motu ani. Behe kou hoa tau hi aho. A Steven mau tofu. Pea koe ngahi mea kotoa pe, o e whamiri kotoa pe, ko maua ku ma ilo lahi ki he whatongia ko ia. Koe kau whawhi kau, e ke mea i pea wheitu una koe wāhenga e tolu. Koe whatongia lahi ki nau tolu ke nau toka ngai. Ai kā inga loto e wāhenga siasi, pot siasi e tolu koe. Pea tuku mai rewa te ki mau tolu ke mau whanonga mo e ngai whamiri. Ke ngahi tauhi o mau whai. Ai kau tauhi aho. Paku heni o tokolahi o ki nau tolu. Ai kau tauhi aho e siasi. Koe nau ngāwe o whai. Ke ahia ai ngai whamiri. Ke mātou ngai ai ki reha aha koe ni. Uhinga e tau he ni. Ko Soli'ai. Ingoa whawhofa. Whahuafa ke whetu una. Ke mau poto no ui e ki hingoa koe ni. I he pot siasi o mau iai. Kau e ne ki hingoa te mau whanonga mo ia. Tahine. Ka mata e mau ui ki ai. Hoko atu ki he lau toi whasa apate. Hoko atu ki he tau Tupou. Pea koe ngāwe ai whaiwhikau koe ni a whāmatang. Koe tau hia ai tau Tupou e siasi. Ka koe ahau ni koe kamata ne mau ngāwe. Ke toka ngai kina e. Pepe whawhof koe ni. Kamata i ano baptaiso.
Ki sias Tapua e iki. Pai o whaat. E siasi. Ke wheitu una. O mea mai. O riulalo. Koe tokanga i kina. Pepe koe ni. O lawe ai siasi. Koe pe ai ki rea. Mai o whalahi atu mea te ki mau tolu kotoa peke. Pai whikau. Ke te mau tolu kotoa peke ka ainga mai whamiri. O kau i heni. Koe hingo ai motuani. Ko Eliasa Pahulu. Pea mea mai Princess Pure. He wafe woa. O me haki kakala. Ko taulama fas moyafi. Koe historia ai motuani. Na e omi e tungi ki kolofo ou. Koe navigator. Koe taime ene whewhalau aki. Me whakatau aki ai whonua i tonga. Pene ne omi ai motuani. E tungi. O ako i niwenga toni. Ki e whewhalau aki. Pea whokeanga i motuani. O whaifatongi ai pureanga. Pea o whai. E ke whaitona. O toa e kere kolofo ou. Pa te whakahingoa. Ko whas moiafi. Hingoa bea e whaitona. He koe whakamahina, koe whawhase ai afi. Ngota uma e api o tungi. Koe tauhi ki whalela. Lau kei whakataru waki. Ai api koe ia ko whas mo e afi. Koe whawhasi. Ai ngota umpe mo e afi. Koe tewe tau mawha ki whalelahi. Koe koka hau keu toe ha. Kaki o hake. Kau mau ilo katoa pe koe tautahi ki mau tolu. O koe ai ho mau whatongia ke whai. Koe tauhi ki whalela. Tala monua ki te koe i wheitu ona. Ke he tautai ko ke whai morini. Koe ngā pe koe whawhonga. O e whonua o Tupou mo hou eiki. Lewa mai malanga. Tatau atu.
Kai ngai whatapu ko so noa whaki. Kai ata mua moku ke u whai haki rea. Hei kou toki rea a kweni he me ai paha princess. Koi aku whiawhia haku loto tahine. Ko ki motua koni ku whahoa o ku malanga i he siasi koni o siate mo mea. He tua mama koe whae taha. Peko talu ku tautu he mo tate. O sisi, ko whanong ki sisi. Tangoe ko mere ane. Ngā loia ia mere ane kono angkolo au. Aku tōtou sisi mai ka siate ko batu ka tate. Kame ku tongan kia mere ane. Me mai siate, koe ki o ilo e au. Kaike? Koe whawewhia aha koe ni. I he malanga pēr mo e baptaiso. O ku tau mea mai tahine princesi. O tau lave kotoa ai mo tau tolu. I he siasi pēr mo e whamiri. Koe e koho kāinga pe au me hioma. O te keke nau malanga he siasi. Ko mautolo koe me ki hifo atu. Mau osi malanga matopa mau whawewhia tahine Lātūfuipeka. Ho mea mai o si inase ai ho mau ki kainga lotu. Ea tauwhia e ngongo. Pea peheka mō ngā tonga. Koe whawhiewhia e tau whakataha. Koe kurea akuia koe whakaholo ilo pēr. He ku inga unau tamai nā tolu kau katu o rea, he kei te maha ku malanga. Kau koe ki hene ku setu ata ai ako. Kau ku setu ata ako eni ku tautu he turiki koe. Ai matio ata a Oscar. Maku whawhiewhia tauwhia ngongo. Kou kore whamore atu. Koe kabana ko mea eni tonga. He ngā koe tū kondi ai ngō mea papi. Asaya. O kou tatau pea o mosiate. Pea mosi i mere ane. E ko mere ane koe ne whineiki. Koe anti o mautolu pea mei fōui. Pea ko fufu mau pe e tauwhia ngongo. E ku ofa i asiate. Ko ngā ko mere ane. Au kai ko mere ane so ne mane ki koe me vai ni. Ko ia ku o whalahea tu mere ane. Malo e tauhi whanau lerei. Pea lawea e motua tokoa. Pea pehevoki ki he whamiri. O whalahea tu ki he whengako whai tahine. Whatawanga peke o tua mafi. Ne omi haivi. Moha maro hei pea moha poto. Ke whaia ke whenga o whai. Ko ngā koe whanua o Tupou. Pea moha ui. Kai kia koku lea whoki aku na o Latu. O koe ko haku rea peke te rea mapu. Peke rea. Ngā o teke whasi o mai ka au he ko ngā he ko pehau ko teke rea. Ko ia o whalahatu ka motolu. O whalahatu ka whia ngongo.
Pea mo ngā tonga, o whalahe atu ki mua. Kai toki ai beha mea, ki toki tāma, mo toki tāma i ko ato whaha mo ki lotu. Malo, o whalahe atu. Malo. There
Malo, pamole be. Ragi, tomo tuku be whawhitai whamalo ki he o tua ka tai ha mai. Aia ko tolu tahai o tua. O kune awhiho taulo tolo tonga. Pe tapu he ni mo tahi ne princesi. Angelika Lātūfuipeka Tuku'aho. E bihe ai whatapu ki he whanawa ho eiti. Pea tupe mua ke u whanga pehe tala whatapu o se no whaimei mua. Ka tā kia te au ke whai peha ki
haki rea. Pea ukai ke aha te tuunga rea ia, ko si whae tau, whae malanga I Saione aneu. Pea na tau maukoloa pe me ai I he whae kere. Pea he kai te tau toi lawe ki ai ko I hena haa whae whikao. Pea moki nau tōru e kau takilotu. Pea ko kore pe heni tau whia. Pea mo ngā tonga. Tu mai moha whainga maari e. Ki he ki mo toa koini, whaiwa maari e. Ke whai beha ha tau tapa. Pea whainga ta. Heu klawe I behe. Ki mo tuani. Ahono whodua anga. Pea hei kai ke tuku e waka. Kai whai haka kau. Ko pau peke whai whamalo. Mo whawhetai. Tahine princess. Kai ke lawa he ki mo tuani. Ke maua rewe unga. Ke whakakato aki. Ai fia. Ai ki tunga mātua. Mo tunga whine mātua koin. O a whi tau lalo. Ka ke mea mai. Ko hai mau tolu. Ke mea mai. Pea tuku ho taimi. Pea mau. Kaunga maari e pea mau fia ai. Hakai lang tau. Whawhetai pe. Iho o alo off. O whai mai ho ki tunga mātua. Tunga whine mātua koin. La vea I ki whine motua koin. Nai papi. I he fia fini. Whawhetai mau goloa. Pea hange koe lau. Ei ke whekau. Kai doa sino. He e whawhetai. Ko ngā koe koloa ko tō. La vea I ki mau tōru. Māloho o. Mau lawe I pe. O ke whemea aki holo I he mai moa. Ako o ke whai. Pea ku. Tō ai ki tunga mātua mo tunga whine mātua ko ni. Mau tāri pe. Ko whē taimi e. La vai ho mai moa ko. Ko ki mau tōru eni. Ke mau tu whai ho mau whatongia. Tau whia eni. Mo ngā tonga eni. Pea mo I ka inga ko ni. Hihifo. Kolo vai pe ko whē pe. Pea neonga pepe he tau whia ko princess ko e homa. Ka kohono mo ni. Ko princess ko tonga ko tō. Pau mau whia pe. I he mau lawe maari ho mea mai. Ke mea mai ki Mr. Pes. Hange ko e historia. Na e lawe ki ai ki motu. Raki hi atu. Pea ulanga manatu ki he tunga mātua ko ia. Ko nau mamao. Kai whakawhetai pe tā hine ho mea mai. Pea mau ongoi. Mau whia pe. I he whiawhi ko ini. Amana ke mea atu ki he kolomu a. Whatawange peke o toa mafi. Ke hifo mai ai ne keresi mo ne tāpua ki ke whaitu una. Ko ngā koe mai moa ako ku ke whai. Mau wha mai te ke mea pe koe heni. Whai ngofua pe ia ki he tunga mātua koe ni ka whaiwa maari e. Mau monu ia pe o ka pau nā ke mea I tonga. Te mau whemo I kina pe mau tolu ia I he ngoto umu. Ko mau whotua ngā ia. Au mau whainga maari e ko ngā koe kau pālangi eni. Hange ungari whaingo fua peka te mau tolu ia. Ke tokoni mai kau pālangi. Ho mea he ni. E o ka pau na mau tonga. Ko e tomo huku e mo whefi e. Ko ho mau nofo a ngā ia. Kai whakawhetai mau koroa e whaitu una. Ia whaiwa maari e. Peheke whamiri. Whamaloa ia hawhaiwhekau. Peheke he kau se tuata. Kau takfonua. Kau mai tunga mātua mo tunga whine mātua. Lawe ai e whanau koe ni o tahine Lātūfuipeka.
Pea whamalo pe ke he awhiona. I he tauhia o tō aku whai ke whaitu una. E kei lau maali e le rei pe. Pea koe ngata pe ai ki rea. Lewa malangkau tau atu. She said. Whatulo atu pe tahine princess. Puke whainga maari koe ni. Ke whai pe hatau lotu tuku. Ko kore pe ke puna ke. Hange koe ku whai whakalawe he kamatanga. Koe kolo ni ne no whai kau missionare. He tau ne whetukutuku mai ai. Ai ngau e ai la masa kisene ni. Toki hiwa mai pe. He taha o e nau ngahi himi. Koe taha ni ma. Ke whaegi e tau whakamawa he ahoni. Whakafofonga te peo kau ngā kau whakatahe ngai whakamalo. Mau whamoni he ahoni tahine princess. Ke he whakatalu e whonua. Ko kemo e la o e api ko riu ka wā. Kai whai ho mau whakakoloa. Ke mea wholoa he kātoanga koe ni o koe whamiri. Pe koe siasi. Ka koe whonua. Pe mau koloa i ai. Ke taha ni ma. Ves pe taha. Sisu. Ko tātaa. Pe mohoanga tonu. Koe ku teu ngā pe ia. Pe mata rerei. E amoho ngā tonu. O e ku teu ngā pe ia. Pe amata. Mata lele lo nai a fe nai a fe so a o fa e ngalo nai a o tua mafi o mau whakamooni ke ofa kumi mai ai a Fiona. Hanu hifo mai pa mei loto tatauna koe awhi vio kuori oa. Ko osi mai alangi. Ke hake ki ai whahinga e tangata. Ko mau si tua me whamanatu e uangau tau. O ilo e tonga ko koe ai o tua mo ui. Ka koe whangota ai lulutai. Koe hau e whonua. O kumea e tahine princessi. Ie ne kātoa ngā paptaiso o e ahoni. O ikai mai family pe pe mo siasi. Ka koe tonga kotoa pe. Whamanatu mai he ki taanga koe ni e kau moaki missionare. Ko tātaa ko whakateunga aki ki mautoro. Pe ko whee hapoto e kolo pe o kuai e tonga. Ko ne kolo a. Ko tātaa ana e repa i kāre vare. Ko luluku akia ai kaunanga. Ki whamahino ka te ki mautoro. Ko e kolo a pe a aha mohe ofo. Pe ko mautai maari e kotoa pe ai. E kotua ko ni ko ikuna
ai kātoa ngā pe ku mau whakawhetai. E kau mai ai a Fiona. A Fiona tu maa mua i he tahine princessi. Hokatu e ne maa i moa. Ke whakaola e tau tai. Maa ki mau tolu tonga. Ka mau ka maa tuku e o tuae. A Fiona tu mau e lau maari a Fiona he tahine princessi. Mo ki mau tolu ni hono kota kotoa pe. Tari mea e mau lotu pe moi huu. Whai koto hake pe ia hoa whaklaisi su ko alo. Ka ko mau whakamo ui. Pe a koe keresi ho tau eiki ko si su kalaisi. O whalahi ai o tua koe tamai pe moi wheohi e lau maari e maa oni oni. Ke ia te tau tolu kotoa pe ia. O whai pe o tae ngata. E meni.